¿Quieres que tus videos exploten en vistas y mantengan a tu audiencia pegada a la pantalla? Hoy te voy a revelar los efectos de sonido más virales que usan los creadores top de YouTube para hacer sus videos irresistibles. Así que ajusta el volumen y prepárate, porque esto va a cambiar tu forma de hacer videos. ¡Vamos allá! No, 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 no.
E morreu. Tu é cego. Errou! Really, nigga? Surprise, motherfucker. And his name is John C. Não consegue, né? What you say? Morri! Nope. Amazing! Y ahí lo tienes. Estos efectos de sonido pueden marcar la diferencia entre un video promedio y uno que atrape a la audiencia desde el primer segundo. Y eso es todo, amigos. Ahora ya conocen los efectos de sonido más virales que pueden hacer que sus videos sean más llamativos y mantengan a la audiencia pegada a la pantalla. Recuerden, los pequeños detalles marcan la diferencia. Un buen sonido puede convertir un momento normal en algo épico, divertido o impactante. Así que no subestimen el poder de los efectos de sonido. Si te gustó este video y quieres más consejos para hacer crecer tu canal, mejorar tu edición y atrapar a más espectadores, suscríbete ahora y activa la campanita.